Cúndor sual ze, cúndor sual, one hoóddiyan, yá tóile añára ekkán, public e hoitó saádde ki hon, ok, one ze hotágin hoiyó, aññí ze sualgin goijjí, ín takriban noiya no. Aññí hoitó saidde ki, one ki ki goijjó, giyói de time or mazé, one hoiyé de ki State Department dol óiye, meeting goijjí, OIC meeting óiye, folana desana, dukun meeting giyói. Lekin añárar koum ehón noiya kissú fúinto sar tuáñttún, leader ottún, one leader no ni, noiya ki di faribá koumore tuñí? Noiya de asé, ehón Bormar obosta de asé, ehón háille ki ór Bormar mazé hoi no fare, Aung San Suu Kyi de hoi no fare ki goribo. Ji. De asé uncertainty beci asé. Ehón kissú jinis gora zaibo de, ehón Trump administration aiccé, Amerikar mazé, Amerikattú cúru gori hoi. Te ehón añára to Trump administration loi bála taallukat ór. Kiyólla Amerikar mazé Republican congressman zeggún asé, índor forisoy asé, ítara Rohingya resolution goijjil 418. Kintu State Department or manúic zibá ham goitté, beggún hamot asé, beggún hamot no zagói. Yían ekkán bála hotá. UN loi aró ham soler. Ehón Bormare zulum goródde hín Bormare de asé ki ki goribo hodún program goijjé asé. Ehón hodún jinis publicly hoi no fare. Zodi hínla ICC TICC jinis táke gori dói táile hín ítara hoi no fare. Kiyólla hín tuáñra de hoi fare, buzit fariba. Hín hodún important jinis de, public ore no hoón nan, duniyare no hoón nan. Ete hodún lawyer tarle hodún ham soler. Security Council or iba ham, ya New York zai, New York zai Security Council manibálla kucíc or. Ya Trump administration ore White House or mazé State Department e thík asé beggún. White House or mazé ze zitara asé, ítarar de asé, noiya ítarar de asé educate goijjum incállah. Educate goijjum mane tarar Rohingyar babot tara zanaiyum, tara ar sinibo. Accá. Hín ekkán ne? Ehón OIC, OIC e resolution or mazé here, Kuala Lumpur or mazé resolution or mazé targói jinis bair goijjé de. Here hoiyé de ki OIC, OIC e de asé, giya contact group zaibo Bormat. Zaibálla. Contact group zaiyóre Rohingyar loi hotá hoibo, ministerial contact group, tar baade ei local official ókkol loi hotá hoibo. Hínor babot OIC e añáre targói jinis ham diyé. Añí nize zani. Yar, yián to hok macor bútore, hok macor bútore hodún ziyarot gilé ba Arkanor bútore. OIC ttú te UN ttú cúru goríyore hodún organization ókkol gilé, ódode hálot saiyóre, ó ítara duk faddan hoó. Lekin yián to kena gorí añárar case, mumikká kiyólla no zar ze? Sirf mumikká ki? Yián to mumikká kiyólla no zar? No zar, mumikká no zar de no. Mumikká zar de, dehá no zar de. Hoito ham odin nai, OIC maze, Kuala Lumpur maze, 2 baze iba closed door meeting óil. Ziba closed door meeting óil, secret meeting óil, minister ókkole añára bout hotá hoó no zani, bout jinis no fúnlam ne. Accá, onotí ibar bútore accíla no ze? Añárar er bútore ki óiye, ekkán hoi fare dinle hoi sunai hotá. Híba zodi hoile, ei golti no hoó de, samne golti no dibo. Añí age dóri hoi rakí dóri, secret hotá ókkol asé, secret hotá ókkol asé. E secret meeting hín, hín beci secret meeting, hé asé, hé ek zone hotá bair gorí no fare to. Accá, tóile, yián tóile buzí, buzí tóile, sir. Yar age one, OIC ttú furai bade Turkir maze uggwá zenna meeting óile. Ibar maze ki result ot foóñsibe kiyólla gora gile? Accá, ei Turkir ibar meeting, NGO meeting. Meeting de here, Turkir foreign ministry ttú delegation gil dóri Kuala Lumpur maze. Hítara boiyar hodún hotá óiye, hítara de asé añár loi deputy foreign minister giye, ambassador Ufuk giye, Armagan Ensoy giye, tarfore aró duwa sairgwá manúic, tarfore hoite delegation loi bout hotá hoó giye. Te híba babot asé, añí de asé, ei kissú hotá hoiyí. Ei tarár loiyaré, hotá NGO te NGO r babote eri. Toi híbare follow up goríyore Turki giyé de. Follow up goríballa goríyore. Te hé Turki maze giyé de fúniyore NGO ókkol beggún miliyore uggwá dawot diye. Hotá Bormar babote uggwá update dito hoiye, ki ór no ór hoito hoiye. Toi híbar maze, Abu Salman tará hé to maze accíl Turki maze. Hí tará accíl. Te héçe de asé, añárar dike, ARU, GRC ziba asé, ARU r under e. Híbar babot añí ítarar hoiyí, ítara de asé, añárar, ítarar loi tuáñra ham goró. Ítara añár under e asé, ARU r under e asé, en tong NGO ókkol hoiyí, NGO ókkol speech di, héçe hodún program óiye. Héçe de asé program óiye de héçe, hodún hotá hoiyúm tore, hodún hotá no hoiyúm. Accá, accá, hoi faribo. Hoiyí de héçe, de asé humanitarian aid, humanitarian support Bormalla goríbo de hín. Arkanor maze goríbo de hín. Ar Bangladecot goríbo de hín, India goríbo de hín. Ar das Thailand, Malaysia mazé kessú dorhar foille tará goríbo de NGO ókkol, 11 wá ne, no, 16 wá NGO. 16 wá NGO loi hotá hoiyé, individually. Uggwá NGO loi hodún hotá hoiyé, hé, alada uggwá íba NGO mani íba uggwá federation, lawyer ókkolor, ukil ókkolor law group. Lawyer ókkol loi hé jinis fotore, añí hoi no fari, humanitarian insaniyotor hín, ar de asé, hé supply dibo de hín, hána lana Rohingyare dibo de hín, samne tará Arkanor mazé kurban goríbo de hín, uddá beggún hotá hoó giyé Romzanor mazé keéngori maincóre help goríbo, ehón Northern Arkanor mazé Mondur uttore ze asé, doóine asé, híne keéngori help goríbo. Ei Turkir hukumote Borma hótun loi ki hotá hoór, ambassador Ufuk loi ar deputy foreign minister loi hotá hoiyé de hín tará Turkir mazé hoiyé, hé sob mamela ókkol. Beci important ham hoiyé de, ó lawyer ókkol hotá hoiyé de hín. Hín de asé, híba de asé, asól jinis hoiyé de híba. Accá, alhamdulillah, yián to buzi fari. Tóile añára ahéri mazé aigí giyé sir programor. Ekkán beci important sual, gura Rohingya koumor torfóttu tuáñlla. Yián one juab diba de gura koumore, añára no ze. Ehón beci añárar maa boináin ókkol zin Arkanor bútore asé, ítara to masum, ítara kessú hoi no fare. Entu baár gine zin hoór, ítara yián fúniyore hána foilla háner, háñca foilla háñcer. Kiyólla ítara hoi no fare de ki, ítarar mustakbal, ítarar kismote hoikká nizar, yián edde hoi no fare. Sirf Allah bade hoikká sai táikke de, zin Rohingya koum ókkol baár mikkáttú kessú gorér, leader ók, honó individual manúic ók, organization ók, ítara ekká sai táikke de. Ehón, onolla sual óilde, zedukkún Rohingya koum asé baár mikká, inor demakor mazé ekkán endilla ekkán question uiththé de, Daktor Wakare añárar koumor kadiyalla kessú gorí no faribó ar. Daktor Wakare, DG e añárar hál aní no faribó. One ítarare ki hoibolla só? Añí Musolman, Rohingya bái boináin ókkol hoitam saidde hín, ín Daktor Wakaror háliga ham no. Ji. Sócca, Daktor Wakare háliga gorí no faribó. Ín de asé Rohingya koum, leader ókkol, activist ókkol miliyóre gora foribó de ham. Toi ehón Borma hukumot hoó de íba ki jinis zano. Aijja furan leader ókkol asé, abba hók hotá hoi, aijja Daktor Yunus asé, Nurul Islam asé, añárar fura abba Jafor Shah foijjonto. Tará ki no gore? Ótoto military, hé military báiyo asé. Toi tará beca beci ham ókkol goijjé. Añára diplomacy gorí dile tará giya bout, héttu aró bála bála ham goijjé, no fare de. Ín Borma hukumot loi ar etiya aiyóre ham ín gorom time lage. Ehón ARU, ARU hoó de íba Daktor Wakar Uddine lead gorí asé. Eddin ar din noiya uggwá, incállah, ar juwan fuain uredde, kabel fuain, uore nangi yellow sagor de fuain hín no. Uggwá uggwá asól, de asé kabel fuain ókkol toiyar gora foribó, toiyar noiya DG ókkol óibo, mumikká zaibo, íba de asé toratori óibo de jinis no. Ehón kella hoile só, tuáñr Aung San Suu Kyi diyan sarkare ham goijjil, Kofi Annan Commission banai diye, John Kerry hoiye, hode, mani ar press conference ot hoiye Rohingya ar identity no hoileyo koum uggwáttu identity. Ei hode iba hoile jinis, illa false jinis ókkol board goijje. Tar baade October 16 tarik ot uggwá mamela óiye jinis ókkol ficcá giye goi. Borma hukumot to sath de, de asé Arkan ot aikká forer de IDP camp ókkol asé, camp ókkol banaiye. Ji. Borma hukumot to arzu accíl de, Mondu Busidong ot maze to camp ókkol nai, ji, héçe udun camp banaibolla arzu accíl. Hé jinis ena hán óiye. To hóbor faiyós falla, ehón Borma hukumote hoó de bóle, wá bek, wá bek, de asé, Cúno Gouzubil, Boro Gouzubil, hé zaga ókkol ot maze manúic zendilla giyé goi, niyoli giyé goi, hínore hoó de tuáñra zai no fariba, tuáñra camp bañdí diba, oinno zagar maze. Ji. Ya camp bañdí fela. Ji, ar mamela. To jinis en hóraf ói giyé goi. Ek kái mumikká bái maille dui kái ficcá giyé goi. Eto lain deri laibo. Ehón onora híyan Rohingya bái boin ókkol híyan sinta goró. Ehón ek leader, ekzone er ham no. Ehón zitara cótanai gorér, ere de asé propaganda gorér, alada alada hotá ókkol duraduri gorér, ke ke hoór, hítara honó koumore, koumor ar de asé torokki gorí no faribó, right aní di no faribó. Hítara bana nuksan goríbolla gorér de. Híyanolla onorattú himmot homi zargói. Ehón OIC asé, Amerikar hukumot asé, United Nation asé, tara beggún górot asé, Borma military ibáye 50 bosór goijjé de jinis ibá. E 5 dine, 5 mace, 5 haftaye, in hótom no óibo. Ehón himmot no háraiyó. Iín onora zodi e mamela ibár maze duinle, State Department ot gile, White House ot gile, United Nations gile, hondilla ibá toklifor jinis, muckilor jinis, onora yián buzi fariba. Añáráre eéngorí ore mamela gorí 50 bosór mamela gorí aiccé de no ni ibá. Tui sinta gorí só na. Te hé hukumot golle are keéngorí asanir sáte jinis ín fa zai. Public ottún hámaha Arakan Rohingya Union hoó de ibár uore yekin táa foribó. Te ibá ARU ibá hoó de ibá uggwá jinis banaiyé de jinis, OIC ye banaiyé, 57 member state e, 57 musolman dece mani loiyé, Rohingyar lá buli ore, Amerikar hukumote officially mani loiyé, United Nation or maze zaga diyé. Tóile daktor sáb, añára dur motole furaiyí, añár ekkán message óilde ki, zedukkún one ze hotágin hoiyé bekkún buzí faijjí, alhamdulillah, gom laiggé. Ar itminan ó aiccé dilor maze, alhamdulillah. Endilla feelings ibá, endilla ehsas ibá baki, acá gorí baki Rohingya ókkolottún ó aibó. Ar zedukkún leader ókkol asó Rohingya koumor, acá gorí daktor sáb ahérottú ekkán hotá hoi diya, zedukkún leader ókkol asé, ítarar loi miliyóre ham goillé añárar ei kodiyagan hál óito, incállah, biiznillah. Añár hále añárar leader ókkole golot ki gorédde, no miliyóre zar zar boitte tete hálika hálika ham goittó sar. Ar ziyánor zoriya effect dhoóñr noór honó surotor maze. Ar zedukkún leader asé, zodi bekkún miliyóre zodi ham goittó, effect dhoóñr óito añárar, ze notija asé, dhoóñr faitam añára. Añár héyale añí yián buzír, baki añárar zedukkún koum asé, tuáñra kucíc goríba de ki zedukkún leader ókkole tuáñrare kissú fúnar, kissú buzár, golot ók háñsa ók, ítarare tuáñra kucíc goríba de ki, daktor sábe ze message gán diyé, yián buzáiba de hondilla, bekkúne miliyóre ham gorí só, incállah hál óibo. Lekin aijjó foijjonto bekkún miliyóre ham no gorí. Acá gorí añára bekkúnor message tuñí hot faiyó. Cúkuriya daktor sáb, incállah ainda dol óiyum, incállah biiznillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde noóile beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.